Sa tucu a zikang uri i caquan anga itjen tua icu a tja a'ayan a 400萬. Timi tja se vucul 400萬 nua itjen, laicu a djulis mavan a laicu a tja lami uta masi zuai. Laicu a djulis nua itjen nu pakemeljang itjen, napacun anga itjen tua djulis uri namaya tua vaquay aya, namaya tua paday aya uta, laicu a sikacuan nimadju a tua icu a inamudanan, amin laicu a quljav a siamartimalji. Ljawa laicu a sisanayan aya itjen a tua icu a mara ngadan nimadju, seluayaya tua mara vaqu tua paday. Mavan sia tucu uri i caquan itjen tua patje laicu a djulis tucu. Nu pamaza itjen tua tja veci a tja tuka nua itjen, laicu a tja djulis nu aya mavan anga tja sivawavawa laicu a djulis, mavan sia djulis aya itjen. Ljawa laicu a djulis nua itjen, izua vat nimadju a namaya tua icu a vaqu. Sa mavan a uta laicu a djulis a tja sisanayan aya tua icu a tja sivawa, ta sicuayan nu aya palpalenanan nua tja maljemaljeng, sa nu izua anga icu a ngadjay nua itjen mavan anga sipatevel tua icu a vaqu, maayanga masan vawa. Mavan sia laicu a vat aya itjen tua icu a na djulis, namaya tua vaqu tua icu a paday a vat aya penuljat tua icu a tja anen. Lua laicu a vaqu a icu a djulis nua itjen a mamava uta, izua icu a lapi nimadju. Anema icu a lapi nua itjen a mavan laicu a ke aya itjen, tja sualapen laicu a ke nua icu a lapi aya itjen tua icu a mara a djulis, namaya tua vaqu, namaya tua icu a paday. Sa tja itjen a i vat anga tua tja anen. Mavan sia mamamamav laicu a tja sengsengan. Mavan sia nu laicu a 種子 nua itjen a tua icu a tja sitalem tua icu a djulis, mamava uta tja sivusam aya itjen. Lua peniliq itjen tua icu a na mapelupeluk, na peniliq itjen tua icu a na maesa aravac tu tja sisanvusam nu tjaivililj. Sa nu venci itjen a uta tua icu a tja sengsengan pimaza tua tja i caquanen, izua icu a maretimaljimalji a ngadan a uta situlu nua tja maljemaljeng, laicu a vat, i vat tua icu a djulis nua itjen, izua icu a namaitucu a situlu nua maljemaljeng, mavan a temulai ta tja ula aya. Temulai tua tja ulanan sa tju nu secau anga tua icu a mara 10, maqati anga tja lubuen sa tja pizui tua tja djilung a semananguaq, nu i cavilj maqati anga tja sitalem. Sa laicu a djulis nua itjen, meljang itjen sanguaq a uta nu tja sain lua pazangal a uta semanaya. Ai tua namaya tua icu a vaqu tja tulainanan tua tja ula, semaulap tua icu a pimaza tua icu a 10. Sa nu pimazanga tua icu a valangan nua itjen a temulai pita valangan nu aya, mavan anga semualap tua icu a lapi. Mavan sia izua icu a tja siamaretimalji a tja inicaquan tucu tua icu a sinitulu nua tja maljemaljeng. Mavan sia nu semeludj tua icu a pimaza tua valanga, mavan a temulai pita valangan nu aya semualap tua icu a lapi. Mavan sia seladenga itjen tua namaitucu, ini anga tja ladengadenga nimaza i qinaljan tucu. Lua tucu a djulis nua itjen, mamava uta tja anen, lua djulis aya itjen a uta tua sivawavawa. Mavan tucu, laicu a tja inicaquan a tja a'ayan tucu a qadaw. Sa tucu uri semezanan itjen, ula itjen a uta a na selava atan tua icu a semezanan, sa itjen a pacun tua tja simbung nu sauni.